Ju ju bekkunore. Mui tomar samne aro notun bar guri ekkan mul hoda dhurinei mui aro ajil olungi. Ama Chakma Baptist Church, CBC-ye je doge pass gocche, Literature Committee-ye prosar boi banenei prosar gora ok gurinei daittogan more aro diye oye. Se daittogan boiyo moddhe 8 lombor bo, poriskaran ar pobitrogan dhurinei ecche tomar samne mui hobatte jangor. Duiyonei bek mondoli member-une ar jigune more se ago, sigune mone prane babona gurinei, ontoro moddhe babona gurinei amar pokke poriskaran ar pobitrogan age ne nei, judi no thele je doge mui hoi jem, se doge ontoro moddhe raginei ar bebohar guribattei ami sebatte mui tomare bekkunore hujuli gorilung. Bego akke pobitro sastro hoda ek jagar madebong. 1 Pitor 1 bak 15 hoite 16. 1 Pitor 1 bak 15 hoite 16 edokke guri age. Hintu je tomare dakke te pobitro hinottei, tumiyo bek sol soritroanit pobitro o. Karon pobitro sastrot hoye, mui pobitro hinottei tomaro pobitro o puribo. Mui pobitro hinottei tomaro pobitro o puribo gurinei Jisu Kristo te amare hoye. Sitte bab-bei ma-bon lok, ecche pobitrogan amar CBC moddhe sangadik dorkar guri bili mone gorong. Hitte amar boi legi jeboi, ei pobitrogan amar CBC moddhe bebohar guribattei, poriskaran ar pobitrogan bebohar guribattei tattun mone hoi bili mone gorong. Bana tattun mone no hoi, Issorottun mone hoide senottei ar ami CBC member Christian ijebe, Jisu Kristore biccheji ijebe pobitrogan amar lagette siyen ecche ami hobor pattei chesta guribong. Puron niyomor Leviticus boibot, Leviticus boi 11 bak 46 adit Probhu Jisu tare bicche janne tar manuchunore ei hodagan te hoye, "Umro Probhu tomar gojen, senottei tumi nijore nije pobitro goro, ar tumi pobitro oba, haron mui pobitro." Sanne guri puron niyomot do ami dekkei. Sitte ei bebare ami pobitrogan henke guri ami bebohar guribong, pobitro ar poriskaran henke guri ami bebohar guribong, siyen hobattei mui ikke jem. Doye gurinei dole dale suni thebade mui nottun bar tomare aro hujuli gurilung. Poriskaro bebare Bible bagot ami peyei, nottun niyomor ar puron niyomor. Settun ami ek point, point dhurinei ami jebar chesta guribong. Ek lombor olode barendi poriskaran. Barendi poriskaran hi? Barendi mane amar heye baredi. Ikke siyo moddhe amar ghor age, amar heyer age, amar uron piron age, amar habor subor. Siyenit ami poriskar obattei ek lombor amar lagibo. Gorot, ami gorot thei, gor ar se sero palla poriskar guri thobattei amar lage. Hittei amar sero palla poriskar guri judi no thele, amar hai hure manuchchune amar loge thei no paribak. Taratte hoito oi bojong baj nigile, se loge amar goro bidireyo amar poriskar guri thana olode amar daitto, amar guribar jogyota. Hitte goro moddhe ami hobor pei goro bidire tal hodora, gor duor hajor guri judi ami thole, onyo manje jokke ama idu ebak, tara jokke amar hajorani degibakki, sokkene tara ontorot bojong babonan thei pare. Se loge ami Christian ijebe siyeni amar no saje. Goro baredi amar poriskar guri thana, Goro baredi poriskar guri thenei te amar hajor no thenei, amar silum pen habor suboraniyo poriskar guri ami aginenei, seni amar baba puribo. Barendi boddoro guri berebong, gorot juni ele amar hajorani juni manje degon, amare hinse tata guribak. Sitte onyo manje amare hinse tata no goron para. Bego akke amar goro bidire seni ami sap guri thobong, poriskar guri thobong, jene onyo manje amar poriskaran tara deginei Issorore tara baini goron. Te se bade amar goro baredi sero pella hajor guri juni ami thoi, ar sero pella poriskar guri juni ami no thole, onyo manjeyo sanne guri amare hajor degibak. Tahole se hajorane Issor bicche jiye jibe amare no saje. Sitte bab-bei ma-bon lok, ami Christian, Christian ijebe amar ei hajor guri thana, te amar silum pen, uron pinun, habor suborani poriskar guri thonagan olode amar daitto. Seniye Issorore amare hai gonai guri hoye. Te sap, sabor Ingrejit moddhe "Cleanliness is next to godliness" sanne guri hoye. Poriskaran olode Issor loi hai guri thaide siyen. Issor loge thanagan sanne guri hoi pari. Sitte bab-bei ma-bon lok, Issor loi hai thebatte olode amar poriskaran obosso amar lage. Jene Issoreyo te poriskar sittei amare hoyede, tumi poriskar guri thago. Barendi manje degonde siyen hittei? Barendi jodi ami poriskar guri no thei, bidire poriskar hono jone no debak. Sitte bego akke bidire no, gan no senei, barendigan ami poriskar de siyen manje degon para, ami CBC member jara agi, sigune poriskar guri thebatte ami chesta guribong. Dilong, se loge aro haddo bebare. Haddo bebareyo ami honna henguri ami hei hobor no pei. Hintu begottun bej bej olode haddo sombondeyo amar poriskar guri hana, poriskar boddoro guri ami judi hele, amar heye bidire hajor ar rog bedi no bajibo. Se hebonge jinissani jeddur pare poriskar boddoro guri dole dale raninei, dole dale sijenei, no rande gome guri doinei amar ranana, sijena, se sanne guri juni ami guri amar heye moddhe amar sorir lo moddhe osuk bedi no bajebo, te se bade amar heye moddhe bol shokti oi jebo. Haddo bebareyo ami poriskar guri je hono jinis hebatte ami chesta guribong. Te dungpan, dungpano moddhe ami CBC moddhe bek bakko ami dungpan guri. Pan hana, biri hana, haini hana, ar hobani, dundugani, ini somosto amar bojong ese ami hor pei. Hintu ek dagi tobu hei, seni heinei amar pedo no bore. Borangso amar heye moddhe huti oi. Sitte iyeni amar CBC moddhe Issor bicche jiye jibe amar saje ne no saje, ami babi sabong. Dungpan, pan hana, dat ranga oi guri ami pan hei, biri hei. Ek dagi je ami dhormo gorot no sombe goyo, ami ek dagi je bidire ere haini ami borei. Te ek dagi dhormottun nigili no tangorte, sada mojabo nigilen, pan mojabo, biri mojabo sanne guri nigili. Sitte Christian ijebe amar saje na no saje, iyeni jo babona guribatte, sinte guribatte amar hub dorkar. Haro jonore ami honodin pela no het ami hoi no pari. Hintu Issore hoide tomar poriskar o puribo. Sitte bab-bei ma-bon lok, ei somosto jinissani, nisa jinissani, seni ami judi pele parile amar hub gunor jinis, ar amar heyet moddhe, sorilo moddhe osuk biyadi no bajibo. Te ajkal dinot ami cancer, somosto osuk bajile sini bek bage research guriyene honde olode ei dhum pan sob jinijottun bek cancer jormai. Sitte ei osugottun do ami rokke obatte olode ei dhum pan sob kiju ani amar pelana usit. Te se badeyo Issor loi ami ekota jodi oi paribette olode ei hajor guri ami no thana, amar bidire borongso prosare pole hoye, jeni nahi bidiredi borai seni je amare poriskar no gore, jeni bidirettun baredi no nigile seni je amare oporiskar gore. Hintu ecche ami babi sebong, babile hobor pei, jokke haini hebong, jokke biri hebong, seniye amar sorir, amar heye osuk bedi bajede. Settun ami no hoye guri ami hobor pei, jene iyeni bojonge siyen. Settei bab-bei ma-bon lok, ei dhum pan sob piju ami yo CBC moddhe jara ami Christian agi, sigune pelebattei ami chesta guribong, jene Issore amare poriskar guri thebar hoyede settei. Te se bade mod hana, mod ar nisa jinis. Ikke ami CBC member ami agi. Borjon dayok ek dagi mod ejo song han. Biju jokkene lungibogi, bidirede pastor bo no dekke, missionary bo no dekke, mod hene sanne guri pajon. Amar borjon dayok. Sagor ami hoda suni. Settei amar borjon dayok hoda bad, amar missionary agonde se jagar amar dayok bonjon member une ami juni mod pan hele amar hono din no saje. Mod bhat juni ami hene thei, besibak amar borjon dayokkune mondoli tara hi degebak? Je borjonno te mod hene matol obo, te se mondoli moddhe hi sigei dibo? Sittei manjore ami sigei di paribetteyo, nijotte gom obatteyo, ei somosto mod ban, nisa jinissani pelebatte ami chesta guribong, jene amar CBC moddhe amar gunor manuj ami oi paribettei, Issoreyo amare ashirbad gurittei ami ei jinissani pelebar chesta guribong. Te di lombor olode bidire poriskaran. Bidire poriskaran. Bidire poriskaran ami haro jonotte harore ami hoi no pari. Tor bidire hajor. Hintu ami hottun hobor pei se hajoran nigilede siyen olode, amar bidire hajor agede siyen nigilede olode bojong bhabona. Ama monot no pore para, jokke ekka hoi ekka hoda hobong, sunibong, seni amar ontoro moddhe se hajoran nigile. Se hajoran jokke amar nigilibo, manjore tata guri, hingse guri, manjo ugure rag tuli. Nijor dussan ami no senei, manjor dussan ami sei. Sittei seni oide bidire hajorani. Sitte bidire hajorani amar agede sini pele dibette olode ekmatro sotto Issor bore ami jode udi hobor pa puribo. Sotto Issor bore jodi ami jodede hobor no pele, amar bidire agede hajorani nije nije ami no debong, manje deleyo ami rag ude. Manje holeyo amattun rag ude. Amar jinissani sitte, amar hajorani ami deginei, seni ami bojong ole pelana, bojong hoda bad no gorana, Issorottei tiyej gurinei jeddur pare mondolittei, poribarottei, ar songsaror jadottei ami sei bidire hajorani ami poriskar gurinei Issorottei ami poriskar guribatte ami chesta guribong. Sanne guri ami guri, Issore amare ashirbad guribo. Se bade CBC bore amare ashirbad guribo, mondolit egota guri ami thei paribong, mile mission guri egota guri hoj pabi guri ami bekkune thei paribong e aja. Sitte bab-bei ma-bon lok, ei hajorani, bidire hajorani, baredi nigilede siyeni je manuj hoti gore, amar muono darai, amar jilano darai manuj onyo jonor ontoro moddhe sanne guri mon bojong guri de ar manjor ugure rag tuli de. Sette amar muoni bidirettun ejede siyeni ami bhabona no gurinei poriskar guri je odo sar nigilileyo siyeni domon gurinei Kristo nange ami siyeni pelebatte ami chesta guribong. Ar bidire poriskar guri ami thebatte chesta guribong. Jokkene bidire yeni ami poriskar guribong, amar bojong bhabonani gom babodat ebo, Issorore baini guribong, ar amar hoda solon piron jeni bekkani onyo manjeyo deginei tarayo Issorbore mui ar tui surong goritte, se Issorbore tara hobor pinei tara Issorbore tara baini guribak bili amar aja. Sittei yeni bekkani Bible-ot Jisu Kristo je doge amare hoye, se doge ami bekkune ami thej gurinei pobitro mone thebatte ami chesta guribong. Puron niyomot amare hoye, hebatte jinis sagor age, se hebatte jinissani ar no hebatte jinis sagor age. Ami hei pari. Te se bade puron niyomot munigune tara pap hema obette Issor siyot dali don. Se dali donde siyon olode nok baj gocche. Bera sagol dakkal neye, bera sagol sanne guri paji, poju. Seni sanne guri ecche amareyo, Issore amare nok baj gocche, tar ham guribatte. Se nok baj gocche sigune amar ontor juni hajor ole, Issore honodin amare bebohar no guribo. Ajar janileyo, ajar degree bola oleyo, Issore amar ontorani juni bojong oi, amar heyegani juni amar siro bidirani juni bojong oi, Issore honodin te amare bebohar no guribo. Hittei Issore tar ham guribatte, tatte somoy patte, tar prosarok ham guribatte olode te nok baj guri thoyede. Se nok baj guri thoyede onusare amiyo solon piron guribatte ami chesta guribong. Senottei belok Issoro doyegano darai jeda dali ar pobitro ar Issorottun monot pore para dali ijebe gojei do guri Rom boibot hoide sanne guri ecche amiyo Issor bicche jeye jebe ami CBC member-une jeddur pare poriskar guri baredi ar bidiredi ami thebatte chesta guribong, jene Issorottei ami tar hamotte ami gunor manuj oi patte ar Issorottei ami tar dej ojar guriye manuj oi parettei Issore amare tattun mone hoi. Sittei ecche ami sunilong bidire ar baredi poriskar pobitro onagan. Sittei Issorbo, ama Issorbo te pobitro, sittei amar pobitro ona ar jei sunilonge iyottun bidiredi ar baredi poriskar obatte ami bekkune chesta guribong. Chesta gurinei, ontoromi raginei, puri no pelinei, jeddur pare CBC-ttei, dejottei ar Issorottei, Issoro dejottei ami bebohar guribattei poriskar ar pobitrogan bekkune amar ontoro mul hoda ijebe thoinei, bana iyot noi, jidu thedong sar, seni amar ontorot raginei Issorottei sebatte ami chesta guribong. Jara sunilong, iyeni bekkani Issoror amare ashirbad gorok. Amen.